Mamy taką fajną scenę. No i wszystko jest super, ale co byś zrobił, żeby położyć na tym wszystkim warstwę śniegu? Można to zrobić zwykłą, białą teksturą, ale wtedy będzie dosyć płasko. Można też wrzucić plane'a i ręcznie dopasowywać go do powierzchni, na której się znajduje. Ale można też zrobić to lepiej i dużo szybciej. Możliwe, że już się domyślasz, do czego to zmierza. Wejdźmy w Edit, Preferences, Add-ons i wyszukajmy Snow. Tak, mamy tu wbudowany w Blendera dodatek Real Snow, który zrobi to wszystko za nas. Włącz go, zamknij okno i wracamy do naszej sceny. Niby nic się nie zmieniło, ale jak teraz wejdziesz do panelu z prawej strony pod klawiszem N, to zobaczysz zakładkę Real Snow. Na szczęście nie ma tu wielu opcji, więc szybko ogarniemy, jak to działa. Kliknij na jakiś obiekt i po prostu wciśnij Add Snow. Widziałeś to? Z automatu dostaliśmy całkiem realistyczny śnieg w odpowiednich miejscach, plus jak się bardziej przyjrzymy, zobaczymy, że mamy również na nim bardzo fajny materiał, ale o nim nieco później. Jeżeli nie do końca podoba Ci się to, co dostaliśmy i chcesz spróbować z innymi ustawieniami, to możesz kliknąć Add Snow jeszcze raz, ale najpierw usuń obiekt śniegu, który pojawił się w nowej kolekcji o nazwie Snow. Możemy mu na przykład powiedzieć, żeby rozrzucił trochę mniej tego śniegu, zmniejszając pierwszą wartość. Albo zrobić, aby śnieg był mega gruby, opcją Hide. No i wszystko fajnie, ale mamy też tutaj trzecią opcję. Jednak ją najlepiej pokazać już na samym drzewie na dole. Jak wejdziemy w Edit Mode, to możemy zaznaczać ściany. To już pewnie każdy wie. Ale zaznaczając cały obiekt i później odznaczając obszary pod grzybkami narzędziem pod klawiszem C, możemy dodać jeszcze więcej realizmu do tego renderu poprzez usunięcie śniegu spod grzybów. No bo jak on miałby się tam dostać, skoro jest nad nim coś w stylu dachu? Teraz wychodzisz z Edit Mode, wciskasz Add Snow i mamy śnieg tylko tam, gdzie chcemy. Fajna sprawa. Wspomniałem też, że na chwilę przeskoczymy do materiału, który nam się tu generuje. Tak jak zazwyczaj w Blenderze, mamy nad nim pełną kontrolę, więc nie musimy się ograniczać co do tego, co dostajemy z automatu. Zmieniając mu kolor na jakiś czerwony, dostaniemy coś w stylu krwi. Zwiększając roughness i wrzucając brązowy kolor, mamy bardzo przyjemną ziemię. A po wybraniu bardzo małego zagęszczenia śniegu na grzybkach i zastąpieniu całego materiału zwykłym nodem glass, dostajemy kropelki wody. Więc mimo, że dodatek nazywa się Real Snow, to z odrobiną kreatywności możemy go wykorzystać do otrzymania masy innych efektów. No i oczywiście działa to na dowolnym obiekcie, na który go wrzucisz. Z tym zastrzeżeniem, że gdy twój obiekt będzie miał mega dużo ścian, to prędzej wywali ci Blendera, niż dostaniesz jakiś fajny rezultat. Ale to już takie ryzyko zawodowe i za wiele z tym nie zrobisz.